Na echeche nero totagani pi, omochie obe monto ki oyo? Nomochie nakore ororo totagani goita tiga esekio. Obochara bogotaka ng'a oiranie abanto bande maega, ong'aine abanto, nabo okong'aina abanto amatuko amange, lakini tokobakong'aina amatuko onsi. Ntaete mbatebie, buna inche omogabana o Kisii, nkorwa iga iga. Nkagabwasi. Lazima ndwanere erieta ri'omogusii mono mono, eriabo baase ekiara chinyomba chiche na chitatusie. Obosensi mbororo ntagane pi, nabe omojumbe emiaka ikomi na emo ase ekabira eye yabwate abanto abasibire, Abaluya bari 39,000 bagoakirwe. Abaikuyu 35,000, Abagere 25, intwe Abagusii 14. Inkabaraka pi ase eng'encho y'abagere naigwena, tingocha nakoigwa okoraga iga, abanto naruse chiofisi batenenerete Nyagetari eyio ya Kisii General, abana bakoigwa emia amisini babo. Abanto rituko erimo bagokwa ikomi na batano rebe goika ishirini na tatu. Omonto otenenerete nomwana omonto iga. Egasi y'abare namaru na koigwa bagosoka. Ebiombe mokaye. Agochia. Chieni chiyoba kare. Yaani moite abanto abagusii motegerere.